día, porque Roya en la teoría, yo sigo trabajando en la teoría, pues una dice para tomar cacho malo, cacho pasas, y para los cuatro que se me lo buscaban, me lo pasaron al lado, me iban a moler, que voy para más alta con calambre, y es para esse ponto material tena ai uma tuia sana fatinho sana e que a Deus ali no ole vino de tua de paitia ono na lei manonado ma ia ono o madu tatu au na ia sa kusalina ile ni baitao Malor tayo, tayo tayo, malor tayo. Ona o wafianga malitulanga waono le motu siya yo le tisi le kino kuwa paamamu ya ine lana fionga ya mamanu le malo tusa manitao kuisela o lima o le fabaye o le malo tutotasi le sambu haka isela o le skulu le fama manuina o le poloina o falalave tuku papuse proclamation of emergency amatatu ya sonofua dosu tasomati urafe kusukundima ile itula esfurulua ile vaibanga o se ia watu ile esfurulua uosfurulua apelina o le urafe kusukundima o le nei polo ina o falalave tuku papuse o le amfaiai ele malo ale con un fin ai no cu mai ngano ai memang siapa mampai sama kalau nak
whakasoro ko pesi mai pe alo ko e mu. Toke amakala i. Polo inga mo falablabe suku fafose o le am faya ye le malo o le am faya ye le malo o na fatinoina o nanga tau ele tise atoa ai ma le fai titia o a fianga ile atunu ua faya le nei fai unga e tali foi tau atuai i le tūlanga ma ale ale wai e nei le tau whaasosoina o le ele tise whapea a fianga i le tunuu. Ia e au fia ai. A fianga i tangata lautele ma le saunga le mua fale ma mea tō tino tau ele tise ua whaleanga ina. O a fianga o tangata lautele mai le whaatama ia ina o loa ta umawhatu aisa. I fale o loa ma fale si i atoa whapea pisi nisi tau fale ainga. Ia matatou ainga te tasi. Whapefoi, a fianga i pisinisi maati nai, o lo whamoe moe i aile tamau ainga o tangata lautele. O lo o maitawina e ono o atu i le 10% o le tamau ainga o le atunuu po le GDP i totono o le tausanga luafe lua 15. Ua fia ona o le tūlanga whale tonu o le eritise, o le fua o le 10% o le tātou GDP. A ile taimi nei, o loo ngā luru e pēa le whaalapo pitonga o mādosianga tau eritise. E toi whaale leia, le au nanga ma le whasosoi nātu o le eritise i vāenga umo le atunuu. Ona o mafuanga e au fia ai. Ya, sa whaatana no ina fo i mua le whale tonu wa iei afi te tele i le whale afi fianga ma ua afi ai se vaenga tele o le motu o upolu. Ia, lona rua o le whale tonu i waia malolosi o lo o i lalo i le ele o lo o whasoso ai le elitise. Ia o le lona tolu o le motu sia o laina ma le whaleanga ina o pou mōli i le malosi o savili le ana tūlai mai i le asosa so iwa o mati o le luafe lua 15. Ia ma le lona wha ua maitawina pea le siitia o le maualunga o manaonga tau eletise i tutonu o le atunu. Ma ua atili whaupopo ina ai le eletise mo o mia pea whaatusa atu i le eletise maua. Ia ai mai se lava i taimi o lo o maualunga ai le manaonga tau eletise. O lo ngā lulua i tu tina uma o le malo ina ia fo ia whaafita auli nei. Ma e avea ai le nei a vanoa o te tuina tuai se whaamatalanga. I le tūlanga o lo ta oto ai nei a tātou ngā luenga. O le asolima o aperila o le tausanga nei, o le afuafua e taunu mai ai ni afi te tele mai fafo, ua lisi ina mai mo le toe whaalelei o le au nanga mo le motu i upolu, a o tali ai le taunu mai o afi tū mau, i le masina o au kuso le tausanga lava le nei. Ua mai a o na whatawina, tō tonga mo o mia, mo le whaalelei o afi te tele i fianga, ma o lo o talia le taunu mai, mo le toe whaalelea ato ai o au nanga tau eletise. O le lona tolu, o le whaamautuina i se taimi vave, le whaatinonga o poloketi mo madosi anga whaafawina po renewable energy. E tali atu ai i le si pea o manaonga tau eletise. O le nei polo inga, o le a whaamalu mo le tolus fuluaso, ma o le a langolango ina ai tau mawhainga uma a le tātou malo, e le ngata mo le toe whaaleleia o le au nanga tau eletise mo le atunu atoe. Ai whaapea le whaatinoina o ngā luenga e tali atu ai i a fianga, ona o le whaale tonu o au nanga tau eletise. E au fia ai, ia
muamua o le pape whaolaina o afi ua lisiina whaavaitaimi i le masino a Perila. E whaatali ai le taunu mai o afi te tele ia Auguso, ia whapea mo le toe whaaleleia ato toa o le au ale whale afi i whianga. Rona lua, e whaapawhala tutongi o tiute ma la fonga mo afi, me whaingaruenga e au fiai, ma malusi anga whafawina o le a whatawina mai mo le whaaleleia o vaenga. Ua whaale tonu wale whaalapatonga o malusi anga tau elitise, ia whapea ia pisinisi, whaalapatonga, ia whapea fo i mātatou ainga te tasi. O le lona tolu, o le whamautu por kalame so soani, e whamama avenga mo ainga pisinisi, ma vaenga maoti o le tunuu, ua afia. O le lona wha, o le whamautu o atina e so soani, vaenga tupe matomai whapitoa. Mo le whatinonga o fuafuanga alualu mamau, a le whalapapitonga o malusi anga tau elitise. Lona lima, o le whatino, matawhaioi, whaalitu la fono, a le komiti mo whaalabelabe tutupu whafuasei. O lo awa iai i tu tino uma o le malo, bisinisi ma whalapapitonga, ina ia ngā lulue whatasi mo le toe whaaleleia o au nanga tau elitise whapea fuafuanga mo le whaaiti tia o a fianga i le atunu. Ia Samoae le mawae le anganga whaafitai i lo o tau sao tā ua e ala i le langolango mai i ngā duenga whaiwhaipea al tātou malo e tawala atu i le au nanga ale whaalapapitonga o malusi anga tau elitise. O ni tanga e whai i vasa, mani tonu e le tuā le tau mwhai atu o le malo, pe ana le ai lo o tau whinangalo malamalama, e langolango sua, ma ono sa ia ai le nei ngā duenga whita. Ia, whaafitai tele, i lo tau ono sai, ma le lava pale, a o whaanga solo ai ngā duenga whaaleleia, ale tātou whaalapatonga o malusi anga tau elitisi. E momoli atu fo i le whaafetai, ma le wha malo, ale tātou malo i le au whai ngā duenga ngā lulue, ale whaalapatonga o malusi anga tau elitisi. Malo le tautua, whaafetai le ngā lulue, le whaalongolongo ti ngā. E o le atua o manuia, na te tauia lo o tau wafu sina. O lo tātou wholau pēr, ma lui tau e ui na tātou wholau mālie i le laulai o matamatangi a o wala mai ata o tauleleia. O le tatalo i a lofangia i le tua Samoa ma le whenga i ai ma lui tau o le soifuanga. Ia awala mai ia lona whinangalo i whaatinonga o ngā luenga ma whai unga whai e ona tangata. Ia tu maupea da tātou whatuatua, ma le mautinoa, pe luati a lava tātou i puava, ai tātou te mapu i whangalele. O tua atu fo'i o le laulau wā, ma le mafau timunga, o lo tu mawai pēr le sulu o le la, o le alofa tu noa o le tātou tua. Ia tu mau, i le alofa tu liloa, ma le whinangalo whaapaolo le tātou tua. Le whai ngā malanga a Samoa, soifua mai e manuia. His Highness the Head of State, Afionga Tuimalili Whanu, Valeto Aswalovi II, pursuant to Article 105 of the Constitution and acting on the advice of Cabinet, has declared a state of emergency for Samoa for 30 days, effective from 12 a.m. Monday the 31st of March to Tuesday 29th of April 2025. The proclamation of emergency
enables the government to implement emergency measures necessary to manage and restore national energy supply, protect public health and safety, and maintain essential services. As a result of continuous power outages and electricity rationing, the government acknowledges the significant impact on our people and economy, and noting that, firstly, the damage to household utilities and the safety of residential buildings. The loss of power has compromised the storage of perishable food items in retail and wholesale outlets, as well as in households. Thirdly, the impact on private businesses and corporations has been detrimental, affecting operations and livelihoods. The projected economic cost of the crisis is estimated to reach approximately 16% of GDP for the 2025 calendar year, underscoring disruptions to national productivity, public services, and economic activity. The Electric Power Corporation has been working tirelessly to monitor the situation, identify solutions, and minimize as best as possible the impact on essential services and the daily lives of our people. Multiple factors have contributed to the current energy crisis, namely the mechanical failures at the Whianga Power Station resulted in the loss of primary generators that supply a substantial portion of Upolu's electricity. A faulty underground transmission line disrupted power distribution across key parts of the national grid. Thirdly, severe weather events, most notably the destructive storm of the 9th of March 2025, has caused widespread damage to energy infrastructure and further hindered restoration efforts. And fourthly, rising electricity demand has placed additional strain on EPC's generation capacity, particularly during peak consumption hours. The government is pleased to provide an update on the priority actions implemented to date in response to the ongoing energy crisis. Firstly, temporary power generation units are scheduled to arrive on the 5th of April to provide immediate relief and supplement electricity supply. Full power restoration across Upolu is expected before the end of April, while awaiting the arrival and commissioning of permanent generators in August of 2025. Secondly, overhaul parts for the Whianga generators are currently being procured to restore them to full operational capacity. The government remains committed to accelerating renewable energy and grid reinforcement projects to strengthen and diversify the national energy supply. The proclamation of emergency will enable the government to implement urgent measures to stabilize the energy supply and mitigate the impacts of this crisis by, firstly, ensuring the timely arrival and operation of temporary generators before the end of April, ahead of the permanent units scheduled for August, along with the necessary overhaul parts for Whianga. Secondly, the lifting of tax and import duties on generators and other electricity-related equipment, including renewable energy systems procured by EPC, households, businesses, and organizations for electricity generation. Thirdly, the mobilizing of additional assistance and resources to support households, businesses, and private organizations adversely affected
by the crisis. Fourthly, securing additional and targeted financial and technical support to assist EPC in implementing medium to long-term remedial works. And fifthly, activating a whole-of-government coordinated response through the National Emergency Operations Centre, or NEOC, to coordinate government's response to the energy crisis. The government acknowledges the significant hardship this energy crisis has placed on households, businesses, and essential services across the island of Upolu. We want to reassure everyone that restoring a stable electricity supply and supporting those most affected remain our top priorities. Every effort is being made to respond swiftly, minimize further disruptions, and provide relief where it is needed most. With unity, resilience, and collective action, we will overcome this challenge and move towards a more secure, sustainable, and affordable energy future for all our people. Fa'afetaitele, and God bless you. Ya, sama mai. Sama juga pulang ini. Anel City. Awa o lea ua whaitau vai aso tanu o na mata o na whasosoa tatou elitise o na o le lava o le elitise o le whale tonu o afi. O le ngā duenga la lea e sāfua i ai le whai o le whalinga lea o whalawlabe whafose. O le tau mai tau lea i le awhianga lau tele. Ia, o whamaumaunga o mai e le tātou komiti. Ia, o me masani a fo i le awhia o tātou me tu aisa, o fo i pusa aisa. Ele i eise whalawelawe tau elitise ua liputia mai whapea ona o le whalawelawe lea. Ai, o mea e ono tutupu, mai o mea umana o lea e o te langona e o awa o mai ei whamatalanga. E fua fo i ai, ia o ani e fisosoani tātou te maua. E mawhai ona tuatu e whai ma whamama avenga mo i lātou o lo a fia le ngatai a ngatai tasi. Ia e whape fo i a baengo pisinisi ma whalapa putonga. Ia pena tuli o mai lau fisiri I o le whamoemoe na o le mafo anga autu ia. Awa e te tau o na iei le fua e whai ei le whaaringa lea mo whaalawilawe fuafuse. Ia o le fua la na o awhianga o ainga, o awhianga o isinisi. Ia matulang whapena o te pupula I. Mai tai palemia. Mana ia le vaenga lona lua o le sapakalafo o le tūlau e tolu. Le vaenga lua, na olo whapea mai ai. E whapawhala I atutongi o tiute malafonga moafi me whaingalo ngai au fiai. Ma malo si anga whafawina o le a whatawina mai. Mo le whalelei au vaenga ma whale tonu o le whalapo putonga mtangalo ngai tau elektise. A olo whapea tula o le mana ia.
O lo whapea mai, whapea pisinisi, whala potopotonga maainga, o lo whisili. A whapea la lea ua manatulo la le si ainga lea e au mai ia le lato la wafi, pe au mai fo ia lato solar panels i le taimile nei. Le ia i le whapitoa lea. E whapa fo ia le ingi tiute o lato mea whengaluenga po mea ia. Whamone. Le lava, i le taimi lea ua whatulanga mo le tātou whalelap. Manule wo o mai le mai ki ata i te lo fionga whamwina. O lo te titi lo atu e tolu vaenga ia o le a whamautu mo le tāpena o ne tu e tupu spalavelave whapea o tātou iai. O le toe au mai au mea whalele iai afi o lo o iai, o afi e lisi, ma le la maafi tu mau. O la ofisili. E fia la whai o le atono se a whai ato megawatts e tatau o na run nai ia upolu ato ai comfortable ai le tātou tilo loa. Pe o tulanga le sasa wai ua seki le tātou. Aptai mo le whaafsili. O le tulanga ia masani o le mātou operator. Mātou te operator le vai ana ta o le N-2. Awa pe ingi se whale tonu i afselua. E mawhai ona operator le PC. E taila. E le i mawhai i mātou na whaatino le vaenga lea. Mawhau mai la ona ua si tia mawurunga le mana o le tunu. O le teimira le sai. Tu sai e tōru sepulu me kawaki le tise mana mia le tunu. O le capacity sa ia mātou e tu sa le ma le tōru sepulu whaa me kawaki. Me whaina mātou generating. Na ua wha le tōru rona le afi lea i fianga. E tu sa le ma le 5 me kawaki e mai ai. E ona wha le tōnu pula lisi mātou wafi le i tōnu manono. Ia e tolu me kawaki e mwhaina mau mai ai. E mali mātou wafi o i fianga. O i taifanga. E lua me kawaki e mawai ona le iloa ilo le sefuru. Se fulu me kawaki mai le malusi anga le masani o le mātou ngā lua e. Tusanga o le whawhita ulina, nā rei lona i ele fofuanga le wha soa le tise i vaenga o le tunu. Whaftai lewa mau atu e tolu se fulu. O la ofisili la, le site sili muli atu. O tato a filisi e whatali ne ia aperila mana ia malo. Maafi au tu ia tau nu mai ia au kuso. A o le ia i lava i siafie le tamawhai whalelei. Pe a tau nuu la afia e au mai au kuso. Toi whafo i afia a pelila, a filisi. O le a avea lo la afia la afia la whaleo leo. Afia la toi whau nei e avea ma whaleo leo. Pe whaleo leo lo afia e tau nuu mai au kuso. E o tulanga nei iai, mātau le fui o lo iai le fufuanga fui le o le māsino te sema tauna online mai ata to renewable solar energy i lalo whainga whapaanga ma le private sector. E tu sale ma le sefulu me kawaki o malusianga mai le la, ia ma le sefulu fai me kawaki mai malusianga fui le ima. O le nala to e whapopo atili e le tatou capacity fui le e whapopo iafi e wa mai, pe a vese tatou wafi ai. Tango la vano. Whaptai pe mo forsanga manino le fionga le pandemia lo fisili lo fionga CEO. Tuli roa tulawa ia tata wa pie lisi e fia se vai nga tu pe polo faanga mo le lisi no tata wa fia la aman. Ultimate se ma le tasiti se ma le family ona le ono masina. O le so fisili fa mo le manu le tata no. O le sa e sa no le vai aso le e tōru se fulu tau sanga le lifespan o le afi. A le bata tau afi e wa o mai a le upa le tōnuna. O la o maua se mafuanga, o la tōnu se mafuanga pe o paise suenga i le atulanga wha molmol. E sa o le wa umana whaia le suenga fui le afi le wha le tōnu. O le tūlanga ia i afi whapene. Ia le bai teki fui le tusa ia toi ngā mea pule lo le pima tua whailia. O main components o le afi. E le ase se ngā pule le ma tawa le fōu e le umiana mai a whale tonu. O le ala wa umana mātou tala noa i le manufacture. E winga le whawhita ule le wa tūlai mai a sa o le. O afi ia e tauna tōsu tau sanga o le leia tu uia e whai alawa ia le tūlanga fōu le le whai a pele service.
ia mawhai meita overhauls pēr o le tūla e te tau o te whātino ai. Mole lava whamui, o le tā, o le sitang, o le sitia, o le whangaina, le tisi. Mwhaina mai se te le o le sitanga lea, what's the increase in demand over the past 2-3 years? Ia, o le mea lea sa mātou forecastina te una 5% mai tau sanga ia te tasi. O le lua tūru, se 4% in sitia le whangaina le tunu o le tisi. O le lua tolu wha, e se 4% in sitia. Sa la ua, te ua, to langa tu mātou vule le tu leo pawhasama, vule le to ia ropu, roa wa tōti, ona ua babe te lele, e whaonga le tu nua e tuaia le mātou. Ai, sila fia fwoi le tātou, e tātou tutu. A whape mātou te mana, a vule le whaatino le bainga leo wafi fo. Io wafi ia fwoi le medium size, po se meo le lua beka waki. Mātou titilo po se meo le se fulu masine po kiwa ila fetas. O toi ngā while i la whiwhia wa, e lua le tōru tau sanga e tokiwa. A whaila le sa sila fia fo i le mtanga luenga fo i ale, si tia e tau sanga uma le moumia o le tis. Is it fair to say le ia se whai mamau fo i ngale ia mwhaiona whaatino ia ngā luenga ia mai eni si afi. Ai le i tau nuu i le taimi le tupo i le whalau le pēr melo e tatu. So Leah, the woman for the to the master plan for the next 10 years. I only mato titilo, fa per mato si o le si tia ma lungo le fa mai no le tisi. Ona le fatua umar covid, le la fatua telling to fa ola hotels. A visita sanga na so. Uma tua si tia ma lungo atu. Mato tele forecasting na se futuro percent le sa mato titilo. Ya Paula bon no le o le fatua umar covid, ya le si tia lo se fulu. Matu tu forecast lo le 5%. Apita, ia o le 5%, as fu 12%. Fa ngala tu. So po tu ale ta wala fusi. Ile si tiale o le manaunga. Pe o le si indicator le ta mai. Poile o tupu foi le tamawa inga e tono le tunu. Ua ngafatia e ainga. Ia isi manaunga foi le whaadua ia tis e maruru ia o le maua mai nei e ta vale foi le o le tise ia o le si foi melna ai pe o me umana i le male o le fuafua planet o indicators foi le tauna a matauna emo mai ona fuafua le ia o foi le o ngā ruenga e tau na whaatino mai lea taimi. But i lau whalongo atu, i le vā o le 5% i le sefulu ma le sefulu tolu. That's huge. O ma whaina whamanina le EPC e se ngā o customers whaonga ina le tise. Lea la yona sitia pe te lea tu whaonga households pe te lea whaonga pisinisi ai o mawhai fo yona iai wane ewa ai atole ia le tūlanga le au mai i e te tila e tūlanga tau tūla whono e mawhai yona whai le costing ina ia ese ai le tau o pisinisi ma tangata lato te se ona whaonga ina maolunga lato whaonga ia ma households pe a whai ese ia pa se kuna mon. E lua vai ai le tuinga le whangai no le artistic. Ka so le vanga le ta o domestic uses. Ia ma le non-domestic. O domestic uses la io ainga te tasi, ainga mauti. A le vanga hule non-domestic. E la vea ia commercial, io whalwhenga luenga le malo, industrial, ia ma le religion. Io vanga lana. Le mea lawa mātou mai tauina. Mo whaatasi a le non-domestic. Ia ma le domestic consumers. Lau fianga le CEO of time lau no ole o declare nei le 30 days o le tos fulu asa nei fai ia nga luenga EPC ia whana tina te au nei toi tupu nei whala wilan ai ta ue lau fianga i ono masina le la wentai i afi
Pem whaiana e whamni e pola sa ola le umi, lo no inga e uman tolu sfulu i aso le whanatinati e experience ai le atu no ule te o le power tono le ono masi. Ia peo le wo mona whailo atu le tatou statement le wano. O a pelila le wha pe tau numa ia tatou a whihaya. O a whihaya lana e toi fo i loi tatou i tise i le mea sa iei momo. Mataupu le APC. O se sile o mataupu le taupu le APC o le sile o mataupu le asaf i loa i totono le forensic audit. Te pofe o iai le mataupu le sisuenga. Oye, isso é o Joshua. Ele me fez a cara dele. Sai mole fafsili e mole silafia foi malona tulu ono mo fala solo dia ia le Tulama forensic audit. Le uma ale vai na mua. Sa nga ilavan tanga ngo tupe ia le fua fa o ile kabineta ia le lipoti o le vai na mua. A lo fanga solo ia le vai na lua tulanga o atina ese sa ave ia le focus for ia le forensic audit. Oleh kali lain yo ya. Ile mai ala vai na lua le ia le tulanga o tato atina ia. Faftai telo dona poi fatu tu ile se ofisili le fitu lot manule ma wa fo ile apa no. O ise famo mo e compensate ia le afo ia pisili si maanga ia wa afiala to meto tino ile motsiol electricity. Ia ole winga le na ole fai ole emergency. Ina ia a saufanga aile o mai o ala o SS. Ai mai sa mai fafo. Fale tupe la to po kalame mo fa la lave fa penei o tato paanga. Ole fa moi na. Tai lava mo lau fionga i le office sili o la officili oi o EPC mon fa malulu wat ua leva na tau silafia o iai se faale tonu i tatou afi po ana fea fa mole na tau i loa ai wa i se tulaga faale tonu ia tatou afi o vaenga mo moana o la tafasili fa mon Ia, o le tulanga pule le nga fia ele tatou tunu u il matangi. Na le ana mo mo le tatou underground people pule so ta me ia fia le fia nga i tatou main control center i Fuloso. So o lo mal matangi. O le maha ai o le matangi. Ia e fale tongo lo tatou fi. E matangi no le so so mo no mati le na le nga lo tatou fi le matas. O le te bitonu le na mato fai loa tu ai wa fasosoa le tiso o le aso mai termina le aso suo no mati le sila ofisili fa mon o le aso fina ngalo pele o le 20% le sa tau kofi e ia le tau le tise wa fuai ona tu la i mai fa fita uli le onga le anga ile le fa le tau fa soa tau fa soa o le tato elitis ia o le peno fa ia tu foi le o le tu langa le na fia le mechanical sei le ia isi ma premature failure io le melna o lo matu tala no ai mal manufacture foi le te bine lo fionga tama ta ipani bia manu la vale o mawala o manoa fa mon moli o le tu langa le tato SOE ia o le fo fa pe mai ia le lai tu vai o fai unga fai le fai ngole SOE e tawana va tu tono pan mele ina ia fai se fai unga pan mele ia pe o le fai to tas o le sia ofisili fa mon fa pe o le wa wala au le SOE ia wa mawai male ava noe o le uputu sa ai ana fa ngai to te pule sa no ai tu pele tu no o le ase fina ngalo le fionga fa mon ia ele ia le vai mena tupu mua ele fa mo foi le fai no isi SOE na fai i tai le parliament na fai ale fai unga le pulfaton ia ma fautu ai nai le o malo ina fa nga soro tu la ele i tai le parliament
mo le silafia. Tulanga pena ia engineer o tata wafi. O lava tata engineer lo whapea o na maintaininga ia fia I fianga ma isi vaenga le atinu. Te mini o lai lava, o lo iai poli to mai. Tu so o le tulanga pule engineer ta wafi. E lua toi nga engineer, e linga mea pule o le mechanical engineer, o le tangata pule designing le afi. Our mechanics, una toma ia le fati ko na banga pulo le toi fa le ia va e na no ia pa ia se bezo tato olo lama na termine lo fiore faurulunga le fala tonga le tise le fatoa mawale no fo I le fiore il nei panga no le to committee fa fo tuo fa la fa fo se e va to I benefici wa ta wa le fisi atu o le tulanga le wa ye le polo ina le mo fa la me fa fo se o le ai tili tala le foi au mai fina ngalo ta yo le tunu o le tuanga ye malai tu ele sua la uli mal bang fa tu le to sa mo utas te le altu la fa ta manga le tanto fa la tonga ile le foi o sia ki o tanto wafi e o mafuaina tupu fa le tolu au tap tapatu ele o lava I tu la le tape na ma ai se mi so fili ngalo wa le mo le no fa fo le tu ia piano vai lo atu le te mo solo o le pale tonu ai e se prima tua feia aringal vanga ai fai tato vole le ana fa pe fa le tonu fa pe no fai lo mata to fita via ala e le ia tato lo le mo po ya mo da unanga fa to le fa le tonu le so ngo wai na lo le pe o ile na amata mai le fa le tonu le tise mo si la sa to si la ya mi sa le fa to la mai fo je no fa la to I company sa foi nga ngwana le e le o yesi tula nga fa tula fo no le to ya si I le ia nga fa la to ma to e fa le o vai nga ia le fa pe mai minister I le fe no so nga wai le ni PVC pa pa vo le e pui ai ia e sa le ia tula nga o le ma to nga ia ti tulu le fati mai no nga ia ina la pe fo fa to nga le supervisor no fati mai no nga o le tau tonga na le ma tu ia titilo e tupu mai fa le tonu le so ngo wai la le ai fa le tonu mai la fis vianga fa le tonu mai tanu nga manono fa le tonu mai ta le fanga pe wa tu tupu fa tasi ai se tei tasi la sa si le ai fa ulu nga fa la tonga pe se me fa mai si pe se me na fa wa e tupu tei tasi wa asal foi vai le asal masalo ia o te le ai atu le natu langa o le afia I talifanga onda ua tau ho le teimini e tau na pa maloloa ia e suia parents fo le lua mausi le vai prisons fo le lafi o te tomani e tau patino nga venga le e tau lana patino e tono le tonu masina le ua kati lafi ia o le afianga fo le lo tata wa e le ase se senga fo le malina afianga o meto kilo ai na fai pisinisi ile tona tulanga fo le moto sia fo le tisi o la fo ia afia ia tata wa fi tulanga le e yo le mafu anga le o le matote manatu e yo sia le tisi te fo le na palito mo tau e male palito mo tata anda pranke ia afia ia tata wa lo fai pa tata no anga male tata mani kati ini tulanga yo afia mo tata e tisi half time mo lava no ele se facilia se tu alalo o le la tato sa vale atu le state of emergency o le tulanga fo ele o le sautu o pamatalanga ma le information e tuai o le saula va e fai se tuai fo ele o sautu o pamatalanga ia mai le official a notices mele malo e mo fa sautu o fo ele ia niso pamatalanga o le fata ta ingole weekend
Some of the public nga panic for ile ni wala na wala kununga le media ia le state of emergency pa le fato a faile aso ia le proclamation no tulanga le o le tualalo fo ile le ben fai ona vabe da fa pe ento fa mtalanga le tani ona tu watu fo ile le tua ile awa fo ile ma to pitola fo ile le fa sala wino tulanga wa ia le tani ma le tani a mesela tato la asia tu ia le state le tani le tots fo aso le from to Umoletato state of emergency, half-time. So, kari e tuai le mata ukule. O le no vai o le breaking news al observer na la tuai le weekend. Ya, tau te de mai loa po femea e maua mai e le observer la to whamtaranga. Ad fufuanga ia. Ta pena le pepa al kapeneta, momoli le au malo, o le fuafuanga lava o le aso nei e whailo ai. Le lau whailo atu. So get that straight. Le prepare umamai ia le process o le whainga o le state of emergency. I le whai foi la le state of emergency. Le wa activate ia le tatou whaala potonga o whaala blavi whafose. O ina foi la o le a fia umai ai whamtalanga le malo matatala mai ai tua. Ia fuafuanga i le taimi ma le taimi ina ia mawangofi ai. Pei fo e isi tatou emergencies fo ina iai. O le whaonga ina le o le tatou whaalapotonga mo le tos fulu aso le e tau tali atu ai le tatou whaalavelave le tu lai mai le taimi nei.